Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan setame nelihin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte labangso lamthe isi kachingki chethan along pen neli Sami Julie Beypi. Pini ini ilitum along manpeng kedo abangphu atum nangkachetongdun do, alanglitum ke maduta kalilo, bonsitame labangso kedamtang Thangthang achiklo ingdeng 46 Karbi Riso Nimso Rong Aje along ketheknei mate kemenei anong-e kachepalongdun atumlo. Alanglitum ke Kangbura Enghi, alangli ke pajak chunbang, lapen dothulang Thong Timung, alangli ke rap chunbang, pen dothulang Dilip Singh Terang, alangli ke meiphulo. Kardom. Tangte alanglitum pen ilitum arju sinang. Tangte nanglitum labangso ingdeng 46 Karbi Riso Nimso Rong Aje along kecheng pen kachepatedun pen ilitum haivekji lapen kemenei ketheknei anong-e longvekji pu nanglitum ning kethe doma mate akemang doma? Kardom. Neli aphrangsi thakpon-ikpo. Nelitum Thangthang achiklo niphai 2 pensi labangso 46 Karbi Riso Nimso Rong Aje kachepatedunji aphan kacharli asai dengpon-iklo. Labangso along nelitum kechengsi angdeng longvekji pu ilitum ning achethe lapen kabor-ipon do. Athema nelitum pining an pen ningkan 5 pardun ron nelitum lap areng alok alam pen best pu alongsi nelitum dopon-iklo. Lasi pining sitame achu kedamtang 45 angdeng along abang nelitum ingdeng kethom best pu alongsi longponlo. Sitame nelitum ningkan 5 pardun ron best pu alongsi do, lasi pining abangke nelitum kecheng ahut pen sitame nelitum kechengsi angdeng papalongvek nang pu nelitum kachesikpon mek do. Chorolo, tangte nanglitum labangso ingdeng 46 Karbi Riso Nimso Rong Aje along kopipi akachepate alongsi nanglitum chepatedunlo lapen nong-e son ko-anlo nanglitum kelongpon? Ilitum kachepatedun ke hadak Central Committee pen mate atirikam lo, la nelitum tirikam amei latum pen nelitum aphan chepate aphan kopipi ma nangkepi, laso ateng pen kedo-an kave-an kachepate nelitum chepatedunlo lapen ilitum pangrumpet pen son 13, son 13 longdunlo. Son 16 first anong-e longdunlo, aphrangsi nong-e, lapen ako son 6 first longdunlo, son 6 abangke adunthu second longdunlo, lapen isi abangke third. Lapen la pangrumpet pen first mate kemenei anong-e la first best team longdunlo. Kadokave pangrumpet mas nanglitum best team chepalongdun hedi. Tangte nanglitum labangso kachesik kachedang esek nanglitum aphan inut thanbang mate inut mentor kedo do hedi. Tangte labangso kachesik kachedang ho nanglitum aphan komatsi seke nangkepilo mate nangkethanlo? La seke kepi pu abangke nelitum methang, la nelitum methang Diphu Manja KCS zone along ajutang chunbang mate cultural secretary alangli pensi japonlo. Alangli pensi japon pen cultural secretary dolo, dak organizing secretary atum thandunlo lapen members atum thandunlo. Lason thaksi emethang along pensi chepador ponplu pensi kelun punon kekan punon. La non so lun kelun abai music secretary pensi japonlo, music secretary lapen office secretary alanglitum si japonlo, lapen kekan ahin an abangke cultural secretary pen japonlo, emethang pensi chepador ponplu akaprek pen kehang pu abang ave. Angtan pen komane seke nangpathan pu abang hang ponpe athe la nelitum Diphu Manja zone along keklem pangrumpet pen bang 30 do, ladak sitame klem barim atum saide. Lasi la nelitum methang abangsi chepatuk cheparang pensi chepador pon-iklo. Nanglitum angbong pensi. Nelitum angbong pensi. Iti asami. Oi, oi, lapu le. Tangte ilitum langdamlo pulo tangte aningkanvang ta labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje bilo pulo tangte anerlo apor kachepate ahut pudam me, hacha kekan, nimso kerung, hambi kepathu, kengdongdang kekat kachebai dopiklo. Lapuson apor ahut kelangdun amuluk aphai jumpikpik. Langdam-etlo pulo tangte ilitum chijinso meme hala kachepate abangphu bangphi atum aphan sami hadak kangkrung kangsai abangphu bangphi ingni chom pen anpar ke avepin asonsi nelitum thekpon longlo. Tangte labangso aputhak nanglitum Karbi arat aphan kopilo nanglitum kethan kangtung mate kipu kangtung? Nelitum kipu kangtungji pu abang neli ahin pen kamatha lapente la neli jirpo atum akamatha ta paningje hro sinang. Tame neli ahin pen kamatha abangke ladak abang osomar atum non arta kijum osomar atum aphan ado pivandet. Lapu abang ta kalidetji. Ladak penang an abangke la osomar apei apo atum aphan sitame penang an kasorsa pu ason pudam nangkokji. Ladak do lo la sarpi at sarbura atum abang lun barim kethek, kan barim kethek atum abang, asomar atum aphan abang, nangtum mi chongkret alun abang lahelo, ba kengdong dang kekat abangke itum Karbi ajutang lo. Lapot nangtum laso kekat, laso kekan abang, laso ke kachepate abang langdun nangji pu abang, apei apo atum asomar atum aphan japon toi pen kelangdun kave, labang ta isi lo. Lapen penang an abangke angtan ajutang atum abang, neli amen abang enang tung thelo. Angtan ajutang atum abang kachepate atum abang klariri klarborbor kadokave do. Sitame ilitum ajutang abangke nonsi puthot ilitum kapareng thulang. Lasi ladak abang ilitum kelangdun meme lapente kosonlo, arong alon ko-an ma kepidun thekthe, laso pen amat laso apotsi ove kimi atum kelangdun kangtungte, lason abang ta dokokji pusi neli pu. Lapen anparta neli la nangtum a-media atum aphan isi choningri ingtung, la media atum abangke arpu the-o, lasi laso kengdong dang kekat punon, lun barim punon, anerlo apor abang sitame ilitum ajutang kelangdun chitu nangji pu abang media ahin pen ta penang an kapachethang pon abang jongsi bor-i pon pulote labang sitame non kevangji an abangke kelangdun kachitu abang doponji pu abangsi neli ahin pen kamatha pon do. Neli ahin pen laso aphuthak along abang neli la Karbi Anglong Live kelang muluk atum aphan neli kethan pon kangtung abangke lalo. Anerlo apor ahut kachepate Karbi Riso Nimso Rong Aje kachepate anerlo abangke amonit kelang abang sitame tamkreje lapen ajo apor ahut pulo tangte do-o. Laso along abang neli kepudam kangtung abangke lalo. Ahokpet la emethang ajutang kapangchoji lapen kachini ponji amuluk abang la kelangdun atum abang, latum abang emethang ajutang aphan kalidet nangna nangkelangdun he. Laso dak, ladak, laso ateng pen langdamlo pulo tangte. Lasi latum aphan abang jutang lahelo pu abangke, emethang ajutang rengvek nangji, chelangvek nangji pu abangke, mo pen la alangli Terang sangho ke kaningje ason, ahem api apo atum pini Rong Aje kedunji pu permission che-en pulo tangte, halaso ahut si thanai nang Rong Aje kelangdun abangke, ahokpet a-Rong Aje kopima nang langdun pamenon, hala abang, halaso Rong Aje abang kosonsi nang ale kethekdun long pen ale kelongji ma, la abang hem pen pare pon asonte kelang kachitu abangke lapen jutang kepareng ke aning kehang abang doji pu abangsi neli pudam. Nanglitum banghini kipu sitame neli nangchedondun. Athe pima Karbi Riso Nimso Rong Aje ke ningkan esek pen ephong vet kevang vang. Lasi labangso apor ahut ilitum Karbi arat atum sitame chetodunde, amuluk aphai chepa-ongdunde pulo tangte arni kaprek ke apor nanglelelo. Lasi lapuson kachepate ahut sitame ongdung ilitum Karbi atum hedi vang nanglang, nangchon nanglang, labangso kachepate along along kachepate along sitame muluk chetodun nanglang. Athe pima labangso hacha kekan tame non malom ove kimi atum kekan chot le kopilo. Kanpo, hako kekan, bansi, akeban akekan, akeban alun, akeban kachepate, chonghoipo. Bor-ong. Sedi non malom ove kimi atum ningje dadete. Kalang. Setame kali. Athe pima non malom ilitum ke kachini akenangsot lo. Non ason mi chongkret kopilo pulo tangte non malom ove kimi atum chinine labangso aputhak. Lapen kelun kekan anatthu sitame kachinine atum si ke-ong. Lasi langdun nangji, chetodun nangji lapen muluk aphai chepa-ongdun nang lapen kelangdun ta, kelangdun chot kali. Charlidun nangji hadak kelangdun pen ilitum kopisi kethek pon long ma. Dei, neli jongjong kematha dam alam lo he. Kalang. Tangte lapuson thakthak pu alangli pen tame doma pine kepuji. Lalo, non ason la ilitum kachepate anke abarim saide, monit atum kachini ta do ove kimi atum ke lapen kachini kangtungte pu atum ta do, adak atum abangke asomar aphan pachini kangtungte pa than nangji pu abang kematha karsik abang avedet titi. Neli pudam pu abangke non ilong longni theklonglo isi hini a media along. Hala Miss KYF tangho, Mister KYF atum aphansi a preference pi rong ti ta pinangne pu ta pupe, pinangpo. Lason thaksi hala ajut, non ason mi jongkret kehai abangpi aphanta kelun chepate long kehai abangpi aphanta hangte. Hang pen hala ko atum aphan kepi ateng pen atum aphanta preference pira hang pen ko mi jongkret kopi alun ma. Kopi aphansi kelun ma, menthursi kelun ma laso apene chinilo pulote dak isi media house pen pinelo pute dak ke, pen la ko-an kelang atum amuluk dodo mati. Halaso pen pina an atum ke chinipo. Lapen halaso kehai lote kopisi anong-e kelong ma kopi ma hala amonit atum aning kerung ta doponji. Lalo. Kalang. Ahoklo nanglitum pusitame lapen mo pen ilitum kachethan asonsi hedi. Aningkanvang ta labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje kachepate mate arni nanglelo pulo tangte anerlo apor ke aphai, monit aphai ave setame ajolo pulo tangte ilitum chepet un-e setset di, kedam atovar ta ave setset. Antame anerlo apor abangke akenangsot nei apor abangke avedet tik. Tame ajo abangke non ason kekan kachepate, non malom ove kimi atum aning kehang alun kan kachepate tangho, angsi kachebor tangho, lapen kosonsi kaprek kaprek kachepate dolo. Lason along lo pulote aning kehang abang dopik lapen kelangdun atum ta do. Pen ejahak atum abangke thang ma benang kejuidun. Mane atum ke cooler anat, cooler along ason ason langmesen arong aje kelangdun aphan chot ason atum ta do. Tame ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje pulo tangte ilitum apor kachepivek nangji ke hala kachepate along. Kachepate lapen hambi kepathu tangho lahai ke ilitum kelangdun nangji akenangsot lo. To halahai along ta angsi kachebor lahai along tame langdun nangne pu aphan kali, langdun nangji, along tin ta langdun nangji. Sitame anerlo apor ta, apor ahut setame hala ajo apor ahut muluk aphai ke-ong ason ra anerlo ta ong asonte. Chelang mesen asonsi ilitum thekpon longji di. Kalang. Kalanglo, lasi non abangke nanglitum aphan puthot nangkarjuthuji abangke nanglitum penang labangso kachepatedun pen ajok nanglitum best team anong-e, mate ketheknei kemenei anong-e chepalongponlo. Tangte moning lethot tame nanglitum chepatedun lang pu kachesik do ma lapen kachepatedun pen penang kehai asonthotsi moning setame best team nelitumsi vanvekji pu nanglitum ning kethe mate kemang do ma? Lalo, nelitum amo chethan atengsi nelitum pining best team longlo. Moning ta chepalong aphan bor-ipon lapen nelitum ke aningkanvang ta festival la itum Karbi Riso Nimso Rong Aje dotik nelitum chepatedun bomji lapen nelitum arpu dotik ke nelitum ningkan pho kosonsi nelitum best team vanbom ma, first ta pining pen ningkan hini lo, la ningkan pho angbong. Lapen third batai isi lo, lapen second abang, second best team abang batai kethom lo, vanta la ningkan pho lo, na pining pen ningkan throk le. Laso ateng pensi moning lethot ta nelitum la first best team anong-e chepalongdunthuji aphan nelitum bor-iponji. Lapen laso kevangji aningkan an tame nelitum kaike mata first best team chepalongpon aphansi nelitum bor-idunponji lapen aningkanvang ta nelitum chepatepon bomji. Tangte nelitum Karbi Anglong Live ahin masame nanglitum do-an dak chepatedun rapet jirpo jirpi atum an aphan same, ba nanglitum members do-an aphan same nelitum Karbi Anglong Live ahin pen suri suri ahirjume nangpajirdunlo. Non kevangjilang aningkan an setame nanglitum mesen pen kachepatedun thekji, mesen pen chepaklangdun thekji aphan. Tangte non malomso aphan ilitum kachingki kachethan asai amo ingtonpon sinang, ilitum malomso aphi chetongthu-iklonang. Sangdet pen puthot lamthe isi asai amo along vangthulo. Tangte non abang ilitum Inghi asangho pen le arjupon-iklonang. Inghi asangho, nanglitum labangso Diphu Manja KCS zone pen Karbi Riso Nimso Rong Aje along chepatedun chenglo pu pen pining an ke ko-ansi nangtum kacheprek mate kachelar thekpon longlo? Nangthan-ik tha. Neli abangke ahok kecheng pen, neli dak kachepatedun cheng pen pining an, ingdeng phlikep ra throk an nangle-etlo pining an. La kachepate aklam along an abangke penang an kachelar dolo pu abangsi neli pudamji. Athe pining an abangke chuning pen lo kecheng, la nelitum la kachepate atum a-camp mate aboha sitame permanent lasonlo, thirklonglo. Lapen thu la ason ason kelang, la exhibition, latum aphan sitame permanent ahem dolo. Lapen thu pining an abangke hala pachingthur, hala helipad pusitame nangbilo, lasi kachelar abangke penang an dolo. Lalo. Sitame neli ahin pen pudamji pu abangke la kachepate aklam along penang an adim la kachepate aklam la so along abang sitame pame pon nanglang. Pujat abangsi ladak la kachepate along nangkelangdun kadokave lahai atum aphan, lahai nangkiri pidun nangkethekpi lahai atum aphan choningri pon thulo. Lapen thu la kedotang an keklem pon thek apot la keklem atum aphan sitame neli ahin pen chorolo. Lapen neli ison abangke la kelang lahai amo abangsi chingthur chotlang pu abangsi neli pudamji. Athe methang ajutang la abarim ahormu kachepate ason pulote non aphi ong nangkejum ason abangsi neli abangke thekdamlo. Athe pudamlo pulote bong-oi alun punon, non abangke asap o modern ajat hedi, vanhoilo akimi, hala abarim nai ason pen akacheprek chet titi dolo. Lapen thu, oh, kalidetlo. Lapen nimso kerung punon, nimso kerung punon, bor-et alun punon, hala aphrang ason an abangke kalidet asonsi neli thekdamlong. Lasi lahai aphan pachingthurji, lahai alun kapachingthurji, laso ajutang barim abang pachingthurji pulote, laso kachepate aklam along ansosi pame nanglang, ansosi pangjang nanglang. Lalote akelang kachitu ta dopo, hala kachepate atum abang sitame akachitu dopo pu abangsi neli pudam. Athe ilitum along non ateng pulo tangte, aphrang ke la kachepate aklam aphrang ateng pulo tangte, jene kedamtang kachepate atum an sitame, hodai kai chepate asonlo, kachepate adim le, ne chuning heta chepate-etlo ke dak ke. Jo, laso amat hedi, aphi abang ani kachepateji atum abang ani ke do, lapen hala non ove kimi nangkacharli atum sitame, ketheklong vera adim along pinak amat, ne charli ingtungte, jo lason amat hedi akachihung abang avedet nangna pu abangsi neli langdam, mathadam. Kaita lasi theklongverlo le. Oh, theklongverlo le. Asap o nanglarchet nangji pu abangsi neli mathadamlo. Lasi la ingdeng 46 an abangke neli Karbi Riso Nimso Rong Aje laso an nangkele ahut abangke pu ahin pen langdamlo pulote pini develop olo. Sitame hala ajutang na abangke nangjum hoi ason abangsi neli pudamlo. Nangli pudamji abangke ove kimi anatthu le langdamlo pulo tangte kachelar dopiklo. Non son chu penang la kedamtang niphai Thangthang achiklo Karbi Riso Nimso Rong Aje kebi ahut helipad ta dolo. Puson thakthak kaprek kaprek dolo. Tame abarim anat le langdam thulo pulo tangte avepin lang. Avepin lang. Avepin mate kejum asonsi. Oh, thekponlo. Kalang nadi. Tangte nanglitum aningkanvang kachepatedun ahut nanglitum kedo aboha abangke kosonlo penang an ke? Kedo kethak aboha abangke mesen ma mate kosonlo nangtum kechinglu kachingthi punon, barpi barso punon? La kecheng aphrang pen le langdamlo pulote chuning pen abang asap o nangmechetlo, pining an abang nangmechetlo. Sitame neli kipudamji pu abangke dak kachepate aphan tiripi amei pen ilitum aphan nangkehang penang an amuluk do. De, la kachepate abangphu atum aphan hedi, bang 40 bak nanghang. Ya, laso ateng pulote laso akem abang netum asap o tura che. Dak chiyangji che titi. Akem abang nangpilo he mesenlo. Thirklonglo sitame asap o kadokave la-an amonit pulote chiyangji che titi. Lasi laso avarsai abang sitame non kevang kelang avarsai nangthikpi asonte pu ajat abangsi ne la keklem kedam atum aphanta choningri ponlo mate la non la council along kacharibom atum aphan sitame choningri ponlo. La kedo kethak aboha abang kedo kethak aboha aphan abang. Lalo, lasi hala chinglu chingthi abangke ilitum la dak masi theklonglo fishery do, ladak abangsi kachinglu kachingthilo sitame kejun alang abangke ahokpet abangke kemesen ajat ke kali pu abangsi neli pudam. Athema direct hala boring pen Direct pipe vanlo, camp along anta alang abang ke nangle sitame la machine alang, filter kori ajat abang ke kalidet bon. La amatsi laso abang kevangjilang ahut abang ke asap pamiche asonte filter kori pu asonte choro pon parpo. Lasi neli ahin pen abang ke lalo. Tangte non abang adunthu abang kipu Terang asangho pen arju pon-ik lonang. Nanglitum labangso Diphu Manja Havar Amei pen kachepate dun ahut, nanglitum ha kecheng kachesik kachedang pen dak kachepate dun ahut an aphan nanglitum aphan kecho kejun punon, kedo kethak boha aphan punon, lapen ason ason aphan nanglitum aphan komane nang avarsai nangkepidun abang do ma, mate nanglitum methang pensi kachepadamlo kadokave sitame? Neli labangso alamthe aphuthak abang aphrangsi neli choro ingtung, la nelitum Diphu Manja Havar Amei angkang along akikomne sita rong 100 pen, rong 100 ra rong 70 pen rong 200, laso dak aphai do tahai pu abangsi neli matha, labang exact neli chini. Sitame achuning kedamtang 2019 penlo nelitum kapangcheng. Arong tin arong asar aphan nelitum isi kachiningri do. Adon tin along tangka sika ingkoi koi nangrungpitha pu kachiningri pon do. Laso abangke achuning 2019 pensi chengponlo lapen pining an ningkan hini lo. Lasi pining an arong asar atum pen chenglok rong isi amekar asarmar atum, amekar atum abang nangchirungdunlo, idon along sika ingkoi. Laso ajoine pen aphan neli Diphu Manja Jones ameiphu pen chenglok nelitum klemrap-et atum aphan an nangcherapdun an atum aphan neli ahin pen choro ingtung. Lapen anpar sitame nelitum la Diphu Manja ahavar angkang along isi zonal isi a-boundary do, areng alok alam pensi pulo, abise angkang do. Laso along pulote kachorong kachorek athai abangke nelitum ke la Diphu ahithi lapen Manja ahithi lapu-an chotlo, lake komatne inut bak arleng ethe atumsi neli sorsa ingtungte, nanglitum matha nangnelo, nanglitum lun le lun non, kan le kan non, seme tangka maha abangke matha nangnelo pu nang-archak thip pu abangke badu aphanta kasorsa par alam kali labang ave. Tame nelitum la hithi along abangsi choningrilo, pining an abang beha keklem abangphu atum aphan, la kulat kedo abangphu atum along abangsi nelitum kachohang kachorek pen abangsi papadorlo. Lapen isi neli amen abang en ingtungte, nelitum la Diphu pen Manja hithi along kachorong kachorek along sitame pining an atum abangke varsai nang-endun, ali nang-endun atum abang nelitum Diphu Manja Jones amen en pen, tangka maha nelitum amen pen nangkerung kachonghudun, lapuson sitame do, labangke neli badu aphan si amen enponpe. Sitame kevangji an abangke hala alanglitum sitame Karbi pinak, nelitum sitame jongjung neli piso niso kachepangreng aphan le laso tangka kachorek lapu abang kali, lasi alanglitum an sitame kamatha kirla pen kevangji aningkan an abangke alangtum sitame Karbi jutang apharman abang ali ke nangcho-endundedet pen puthot nangcherapdunji aphansi alangtum aphan abang choningri pon-iklo. Lapen nelitum la Thangthang niphai hini pen niphai 14 an abang kacharlilo lapen ha tarik 21 ansi abang nelitum chikaklo, la ansi nelitum lapu rong asor atum pen neli kesung pon. Rong amekar atum nangchirungdun lapen de la beha bepar keklem atum aphan abang kerung kerek pensi nelitum ahin pen kapador pon-iklo. Tangte nanglitum labangso best team mate ketheknei kemenei anong-e kelongdun pen nanglitum aphan tangka ko-an nanglitum aphan nangkepajir? Labangke nelitum abangke kechengsi angdeng abangsi longlo, lasi longtangdet abangke papugar tangte 50,000 an abang nelitum la kechengsi anong-e abang longponlo, tangka 50,000 abangke la first best team pu amen pen. Tangte non abangke kejutsi lo, kejutsi karjulo, non abangke lasi ilitum Timung asangho pen arju pon nang. Tangte Timung asangho nelitum aphan nangthan-ik tha. Nangli non, neli non. Ba ilitum kadokave angbong sitame non malom ove kimi atum aphan langdam pulo tangte, jutang jubat anatthu ke kepangchoji kali, kepanung asonsi thekthulong. Mate pangnung ku asonsi theklong. Pindeng sumpot pu non ason ason anatthu ilitum langdam pusitame, jutang jubat pu anatthu non lapen pindeng sumpot ason ason ilitum langdam pulo tangte ke-ongdung anatthu tame non malom ove kimi atum ke panungkuk asonsi thekponlong. Tangte nangli labangso aputhak kopilo kipuji? Neli ahin pen non la kethurmi a-ove atum aphan kipuji ba kachethan chimum ponji pu lake lahelo. Jutang kepangnung laso ahin abangke ilitum mo ephrang abangke methang itiri mate ekhai si kevir ang-ang nasi dambom. Hadak jutang kepangchui kosonji ma labangke ilitum si ove kimi atum arideng si do. Penang aningkan pen vangbom vangbom pen Karbi Youth Festival ahut methang ove kimi atum methang pindeng sumpot pensi dun nang pu pachethang pachethang pen chuning an abangke kechelang me dolo. Ta pining abangke jungthu jungthu chetlo. Pining abangke pindeng sumpot chingthang, ove kimi atum methang pindeng sumpot chingthang si festival mate arong aje nangkelangdun abang jum aphai jumpik si theklong. Lapen amethang jutang chinghon pen anerlo si jutang barim an ke kachepate dodo. Ta halaso nangkelangdun abangke ave, anerlo ke langno, monit ave ajat ave, ajo le dun nangpo laso isi ke chehungrong ajoine. Dak abangke ing-arpiklo. Jutang kechirimji abangke ing-arpiklo. Athema non laso angdeng non kethek atum asapso dolang. Pen asapso abangke monit atum aphai le jumhek same kethek atum dolang. Non apor le laso kethek abang chirimdunde pute mo aphi ke avelo. Lasi ove kimi atum aphan chethan ponji pu abang lapu helo. Je nang ne ba ilitum le klemkle lapen chirim ponpe pute mo ephrang kevangji ke Karbi Youth Festival pu abangke kachepate kali si chopha Ritnong Chingdi abangke hala aphan halaso ajon aphan chophalo, Nimsuring halaso ajon aphan chophalo pu-an abangsi pine chotpo. Athema non pu akai ke nelitum Diphu Manja ajon pensi itum pine ponlong tanglo, charsi ponlong tanglo, kekan osomar kelong ta sungpik. Noi kekan ta aning hang ta hanghe, lapen monit atum pine an puji jutang pangchuning, jutang lo khai, pine puji ajadi. Ta asomar aphan ta nangtum kandunnon, kate itum jutang virpo pu abang ave. Ba bok nangdunnon. Itum kate mo aphi ke jutang virdeji. Ba nang serkli charlino tho, ba nang lason peri thak charlino pu ave. Ove kimi non ke kechung ke charli nangpo ke Western Wall mate la niche ajutang. La anarsi kachethang ongnak, publicity lo ba anong nam chethang ongnak. Halaso ajoine lone mate kopi ajoine ne halaso ahin si aning khang ongnak. Lasi la emethang jutang barim aphan ta aning phai aphan keklem ning ason do-an ke la keklem ponji karchak ponji atum ta chak pon nangpo lapen ove kimi atum ta charlidun nangpo pen jutang abang chirimdun nangpo. Labangsi neli pu kangtung. Kalang, alangli kaningje ta ahoklo. Non malom ilitum ove kimi atum aphan langdamlo putangte ongdung atum aphan ilitum thekponlongji. Niche ajutang anatthu si kepaphrang arong, kepangno arong ajoine ilitum aron barim mate itum jutang barim anatthu abangke kapanungkuk asonsi thekponlong. Pudamlo pulotangte non malom ongdung so-arlo atum sitame pirthak anatthu abangke kethek atum kave atum si ke-ong. Lapen ladak abangke so-arlo pupelo, sopinso pupelo, ongdung atum ke methang ilam iki pen danglok pindeng sumpot kachepindeng anatthu sitame kapangnung asonsi thekponlong. Non lason sopinso atum kachepindeng chepan. Ongdung atum aphan neli chu kedamtang achiklo lo, neli jirpi jirpo atum angbong aphan, inut banghini atum aphan karju do, la kopilo pu neli arjulo. Setame ajahak atum ke kachinine atum adolang, vamkok pusi neliphan nangkethak. Tame lake si sopinso atum kachepindeng apindeng lo. Tame kachinine atum ta do-olang. Lasi lapuson thakthak si so-arlo atum setame dopik, sopinso atum tame dopik. Lasi non ilitum kecharli nangji abangke ilitum methang ajutang aphan chetengne nangne. Lapen pindeng sumpot kachepindeng tame therak nangne. Neli thekponlong penang labangso ingdeng 46 Karbi Riso Nimso Rong Aje along setame ongdung ariso ejang atum ke pini bekok kachingthang nangji mate Joy Hongthor chepan pe seleng kachingthang nangji adim long pen ke-e mate, so-arlo atum setame akithi apindeng kachingthang lapuson ta dopik. Lasi lahai abang ilitum chingthang thera methang, arong aje along ke ilitum pindeng sumpot kachingthang pen alon kepidun pen, alir acham kepadodunji aphansi ilitum akenangsot lapen bor-ipon nangji. Lapen isi neli penang labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje along kachepate angbong pen neli ning kedoknei abang ke, pangvo vipin pen, lamthe kejai kachepate. Labang neli ning dokpik, athe pima non malom atum ke lam le ningje pusitame methang alam kaningje ahut setame bang alam kepangvuidun dokok titik. Pudame, nangke kopi akam si keklemlo pusi ningje titik. Tame ilitum Karbi alam ke pen ke kam pu abang ke Karbi alam along vangve. Lasi ilitum labangso la methang alam anatthu setame itum kaningje, ahin atame chelarpon nanglang lapen charlidun nanglang. Un-an pen ke methang alam pen le ningje te mesenji. Lalo, lasi, nanglitum bangkethom aphan setame nelitum Karbi Anglong Live ahin pen akechoro pajir-iklo, nelitum nangkepha apor ateng pen nanglitum kevang apot lapen nanglitum pen lapuson kachingki kachethan long apot. Neli setame inut ove kimi abangpi pen nanglitum pen kachingki chethan pen ajok penang an ason neli nangcharlidun longlo. Lasi chorolo kevang apot. Kardom. Chorolo, kardom.